Good morning, guys! Good morning, guys, sa ating for today's video. Ada kay for today's video. So, amo ini, guys, magluluto kita hin broccoli and beef. Okay, sosyal. An aton mga panakot, guys, may-ada kita lasuna, sibuyas, ngan luy-a, ngan broccoli, and syempre, an beef. Pero mas marurasa kon karabaw. Ada kay waray man karabaw didi ha Amerika. Amo ini nga nagbaka na la kita, guys. Guwantes anay kita, guys, kay matikang na it aton operasyon. Gintiros-tiros ko la iton hin manipis nga baka kay para diri matig-a. Katima, nagpainit ako han aton kawali ngan naglagay ako hin mantika ngan hin oil. Ta waray nagkawarawara na, Tagalog kon waray, bahala na kayo diyan. So, amo na ito, guys, aton na gin-saute an aton garlic, onion, nga tsaka ginger. Tapos gin-upod ko na an karne para one at a time. Ay, mali. Tapos ito na, guys, akon ginuorasyonan nga maluto dayon kay gutom na it akon mga tawo didi. Tapos adto na, guys, gintilawan ko na kon baga marasa ba. Okay, marasa-rasahan gud, guys. Syempre, kay luto ko ito. I love my own gud, guys. Tapos aadto na, guys, titikangan ko na an broccoli, igi-steam ko la hiya, sobra kadamo. Tapos aada, guys, may pa-wine pa ito. Tapos bubutangan na naton hin gawgaw an aton toyo ngan tubig, guys. Nakalimutan ko ngani pumalit hin oyster sauce, guys. Tapos aadto na liwat an lamot, titilawan na liwat an karne kon marasa na ba. Okay, marasa-rasahan gad, guys. Ayan, nagabaan, napaso lugod. Tapos an broccoli, guys, ready na. Tapos intilawan ko na liwat kon marasa ba. Ada kay pwede na, guys, amo aton na iginsagol an toyo ngan tubig nga may gawgaw. Tapos aton la iton hira igmi-mix, tapos huhulaton nga gay malapot. Pag malapot na, guys, pagkalapot, guys, igin-add na naton an aton broccoli nga gin-steam naton kanina. Tapos last but not the least, guys, garnish tayo ng sesame seed oil. Tapos yun na yun, tapos. Ito na, guys, an finished product. O, di ba? Maglaway la anay kamo dida kay ba man kami. Kanina pa kami naglalaway. Gutom na it akon mga sakop didi. Bye!